Oke teman-teman, saya Agustin Sabarni Tambunan, NIM 0321090030 akan mendemonstrasikan mengenai etika batuk. Sebelum mendemonstrasikannya, perlu kita ketahui apa itu batuk. Batuk adalah respon tubuh untuk mengeluarkan iritan yang disebabkan oleh adanya alergi dan infeksi pada organ pernapasan. Adapun etika batuk yaitu kegiatan atau tata cara batuk yang baik dan benar dengan cara menutup mulut dan hidung dengan menggunakan tisu maupun lengan baju agar bakteri tidak menyebar ke udara dan tidak menular terhadap orang lain. Adapun tujuan etika batuk yaitu untuk mencegah penyebaran suatu mikroorganisme ataupun penyakit secara luas melalui udara bebas ataupun sering disebut dengan droplet dan membuat kenyamanan pada orang di sekitar kita. Sering kali kita melakukan etika batuk yang salah ataupun kebiasaan batuk yang salah. Yang pertama yaitu tidak menutup mulut dan hidung dengan tisu maupun baju pada saat batuk. Kemudian yang kedua, tidak mencuci tangan ketika sebelum dan sesudah batuk sehingga mikroorganisme yang ada di tangan kita menyebar. Yang ketiga yaitu membuang ludas di sembarang tempat. Yang keempat, membuang tisu di sembarang tempat. Dan yang kelima yaitu tidak menggunakan masker pada saat flu dan batuk. Adapun persiapan alat yaitu masker, Baik, sekarang saya akan mendemonstrasikan bagaimana etika batuk yang baik dan benar. Yang pertama, sebelum kita melakukan etika batuk yang baik dan benar, kita mencuci tangan terlebih dahulu menggunakan sabun ataupun hand rub. Dengan menggunakan setelah itu, yang kedua, usahakan tutup hidung dan mulut menggunakan tisu ataupun sapu tangan. Contohnya seperti ini. Setelah kita gunakan tisu ini ketika batuk, jangan kita gunakan kembali, tapi langsung kita buang ke tempat sampah yang tertutup supaya mikroorganisme yang ada pada tisu tersebut tidak menyebar melalui udara bebas. Selanjutnya, apabila kita tidak membawa tisu ataupun sapu tangan, kita bisa menggunakan lengan baju bagian dalam. Jadi usahakan hidung dan mulut kita juga tertutup. Seperti itu. Yang terakhir itu, apabila batuk kita berkepanjangan, usahakan menggunakan masker. Tujuannya itu untuk mencegah penyebaran mikroorganisme terhadap orang yang ada di sekitar kita melalui udara bebas ataupun yang disebut droplet. Jadi kalau kita batuk itu gunakan maskernya. Apabila masker sudah selesai digunakan, dibuang di tempat sampah yang tertutup juga supaya tidak ada penyebaran mikroorganisme. Yang terakhir, setelah kita selesai melakukan etika batuk, kita mencuci tangan menggunakan hand rub maupun dengan sabun dan air mengalir. Lakukan juga dengan Baik, sekian video hasil demonstrasi mengenai etika batuk yang bisa saya katakan. Apabila ada kekurangan ataupun kesalahan kata, saya mohon maaf. Terima kasih.
much